Ei ole enam mägede taga kevadine vaheaeg. Millega hakkavad noored tegelema? Sellele küsimusele on vastus Järve gümnaasiumil, kus taas avatakse teaduslaager. Teaduslaagris, mis leiab aset 23.–27. aprillini, saavad 5. kuni 8. klassi õpilased lõbusalt ja kasulikult aega veeta. Tahame lapsed tuua telerite, arvutite ja telefonide ekraanide tagant ära. Näidata neile, mida kasulikku saab teha kasutades kaasaegset tehnikat. Meie teaduslaager näeb ette eelkõige seda, et tutvustada uudseid tehnoloogiaid. Seda soodustab ka meie gümnaasiumis olev tasemel tehnika, mis aitab õppida füüsikat, keemiat, bioloogiat ning samuti ka erinevaid keeli. Me ei sea endale eesmärgiks koormata lapsi vaheajal. Esmajärjekorras hakkavad nad puhkama. Me pakume erinevaid haaravaid tegevusi, töötube, kus lapsed mitte ainult ei avasta midagi uut, vaid saavad suhelda teistega ja luua uusi tutvusi. Programmi raames külastatakse ka AHA teaduslikku keskust. Svetlana Vladimirova ütles ka seda, et teaduslaager töötab Järve gümnaasiumis 2 aastat. Eelmise aasta kogemus näitas, et selline initsiatiiv on küllaltki nõutud. Paljud noored tahaksid vaheaega veeta kasulikult, saades teada midagi uut. Registreerimine teaduslaagrisse kestab kuni 9. aprillini. Kohtade arv laagris on piiratud.